Kesung ajoine media korte thawan nangtum nangchopha ateng pen nangtum neli hem Belangbong rong asar ahem nanghom thek apot nangtumphan choro piparlo. Lasi nangtumphan chopha nangkok alamthe abang aputhak ke lapu helo je. Nelitum Langbong Bey arong alongle nelitum ke kheti bati hidi kume kave nelitum 1968 pen tum ajo pen tame inglong alongle si nelitum hadak choklem. Ko-an lo nelitum kedo kethak non ta neli hadak si do. Ko-an lo neli keklem. Nelitum arong throksi nangkep non ninghan aphuli. Hadak ke abusu dada la ninghan aphuli asor abang ke aphrang la ninghan aphuli mane alichika pu along si latum ko latum dolo. Sanglo. Latum pen latum ta hidi alongle ke avelo. Nelitum sonsi choklem chodam bom inglong akheti bati si klem bomlo. Sitame la akai ahut ke lason akesiksak ave non kopisi ason non asorkar kosonsi lason itum aphan nanghere ma. Athe latum halabangso Congress ahut ta lason longle kethi ave lapente non kopi apotsi non BJP ahut le lason longle nangkechiri ma pule ning arlo dolo, ne ning cho-oipik an itum along nangkeklem kedam ko-an lo ne kecho kereng ya adim itum alongle nangkethi pula nangthi. Lasi Langlokso Moja, Langlokso Moja ke lake ap non si laso Moja ke non si kethak lake aphrang Pusim Rengma pusi ahut do. Lasi Moja abang ke Dorsing ra do laso ali ta kekhulu laso ahut si laso alongle thaklo alangtum aphan mane Moja thaklo. Ahoi adui sa tokanlo ho Langlerter. La Langlerter pen Langkangtang, Langkangtang pen pu Bongai Langso, Bongai Langso pen lake ho, ki Karju Langso ho Janghanri. Lapu-an ke lake Langlokso non Moja non si kipi. Setame pini latum ta Moja ta nangparlo alam do, netum alongle ta nangkethi aphelang nangkethi. Ye kosonlo. Kosonlo lake non Langlokso Sondor Kramsa. De. Kramsa sangho. Nangli ta mane ilitum dor ram angse, lasi laso abang nangli ta ington chetha. Langbong Bey asor, lapen la dor da. Chinghon do la ilitum Karbi Anglong lo, latum longle ave pen non chinurong throksi dong la kebai tum dak rong throk ak do. Anke le, kopilo teka Tuso ho? Bipul. Ngor Tuso. Kukur. La alanglitum abang laso longle kethi phelang thi abang ke ington non. Korte so alanglitum ington ingnon. Ilitum Karbi akhei atum kedo kethak inglong arlok pensi itum kereng chot. Non ta jo neli hadak ta do, longle patta sota ta do. Ke nanglitum hadak dam pensi ilitum longle phelang nangkethi pu ke choksi jatpo. Ek Chinthong Rong pen, Chinthong Ronghang atum. La Saidu Kramsa nang ta asap mitum aphan matha thakko, nangtum farming nangparlo re rikor, nangtum farming ke nangtum ke si-or-etlo pudam ete. Nangtum si-or-etlo, nangtum ke, Thong Teron aphan jor-etlo, rubber bagan ke nang, chulem de no ko Saidu. Nangning oi ri ho. Nang Saidu gaonbura besi nangpu ho. Langbong Bey arong asar ho. Lasi son ji chepasisak nangne, chepalangno ta nangne, itum ke rong ber rong thak, lapen yo hat bai rong vet, lasi la longri lok ke itum here nangne, lake ap ko besi bawe. Oh. Hot 1968 pensi ne laso atum alongle itum kedo khorang tu. Nangtum ke puya Langlokso so ladak nangphulun di ke, nangklem di ke. Oh, 1986 ahut. Itum ASDC ahut. Alongle chethak rap lo, sudah ka ahut bile kachethak thulang ka dolang. So alamthe aputhak ke. Lasi matha pame no Saidu, lapen ke de ong sar lo na, Sondor Kramsa, nangli ta election thur ta neli jo, ole nangcherapdunlo, nangli lahai aphan ke hadak dam pen, lason longle phelang abang ke nangjak. Itum Langbong Bey arong ke nangchulem det nangnelo. Sunday school ahut ta nangtum nangchurlo, non ta nangchurlo, son lem det lem dar ino. Itum putin itum nalo kerengpo. Itum abang rupuji kali ke. Kuni itum kedam nangji amonit kalilo ke ante. Tibilo itum pasiksak re nangji. Lasi nangtum aphan pachini chotlo. Itum, nangtum aphan pini nelitum ta chophan nangkoklo. Lasi media korte atum aphan, lasi laso alamthe nelitum aphan nangvoi nangkoklo, lapen ning choi pin pen, laso alam pangsamji aphan si nangtum aphan choningri, lasi neli alamthe ta la-an si kangtonlo, kardom. Tangte la banghini la Tisso sangho lapen Kramsa sangho. Alanglitum ke dak methang alongle lapuson kedo do ma? Avelo. Bipul Tisso aphan ke neli ke chini ta chinine lang bon. Sitame hala dak council along session kedo along alangli ta, jurdar pu abang ke agom along he. Oh, lapen Sondor Kramsa lake avelo. Athe alangli ke Langlokso asor pu he, Langlokso asor ke. Sitame ladak non la affected area along ke alangli ke longle phelang ke ave labang ke. Lasi alangli tame chechini nai. Lalo. La nangpangni bor-idet pote nanglitum kevangji Longkopi asai si dengpon la. Lake nelitum pulo ke. La customary law ateng pen alanglitum aphan ingsaipo. Laso pen aphi kroikre pote labang ke ako la Sixth Schedule aron ateng do. Halaso ateng pen sitame alanglitum aphan klem nangkokpo. Ba nelitum lagile court sitame case pidetpo la-anlo. Jongsi dak dalar mafia nangkeklem pulote. Lalo. Batai ko-an lo konat la survey tang ke? Survey abang ke nipho ni angbong si la 60% ke kuridet pusi pu. Nelitum ta thekdundedetlo. 60% mane nanglitum revenue land keparlo anta. Oh, lasi purilo. Sitame halaso ahut nelitum chethek longledetlo. Athe actually ke rong asar atum aphan parjuni pulo. Alanglitum ta survey kuri atum ta chokchedetlo. Council pensi nangtoi pu. Sitame order thang ave si laso 60% abang kuridetlo. Aphi order kipithu abang ke 60% kuri tangdet aphi August 19 arni si order thengthurong. Lata kechokche thepik council sir. 60% kuridet aphi si ako August 19 arni si survey order ketheng Reliance team atum aphan, Ambani Adani atum aphan. Tangte lapu nathu la nanglitum ahavar nathu PRF pusitame do, Langlokso PRF lapen revenue land. La duita non ke PRF kedo arat atum sitame non ke patta longlo. Si non nanglitum kedobom labangso ahavar anat abang ke la alongle ke pa revenue land patta ma mate PRF an under patta abang nanglitum kelonglo? Labang ke neli kachini ateng pulo tangte PRF pu sitame neli sitha buhi along do, circle office along, sitha buhi along sitame nanglitum ta humri dam tame avedet tahai bon hadak. Sitha buhi along ke PRF pu ta ave, athe halaso ahut neli ta mehang abang ke thekthelang, voiphit sitame ladak ke forest a department atum aphan ta nelitum si plantation mane dak nursery aphan pu longle nelitum asor si kethakthu lapu-an angdeng lang jo. Apo ahut? Halaso ahut 1980, 81 laso malom dopo he. Lason malom si neli ta mehang ke thekthelang. Tame abirta along lapu neli po atum dolang. Latum chini ateng pote latum si ako alongle kethakthu lapu-an lang jo. Forest atum aphan ta. Amatsi halatum ta lapu si biprong bon, mane kuri kangke latum settlement kangke. Lasonlo. Amatsi non sitha buhi along nanglitum lang sitame ave. Lalo. Non la chiri suri ho alongle abang ke mane nangtum la kedo arat atum alongle si bisi kedun pu ya lo bo. Ola 5000 bighas nai pu abang ke nelitum aphan isi kapamanghu abang ke soil conservation pu amen pensi enlo alanglitum department amen pen. Sitame non langdamlo pulote transparency pulote approve ave alanglitum. Revenue circle along sitame bangso soil conservation ke 5000 bighas alanglitum settlement kangke 1981 ningkan pusi pu. Sita la kali. Nelitum matha ateng pote 5000 bighas labang ke ave. Ako non abang ke hala department alongle do ave pusita nelitum nangpaklang thek, hala abang ke non abang ke rodamde si nelitum public alongle abang si survey thurong pu abang si nelitum manghuha. Lalo. Tangte pini nanglitum rong ko-an arat lo chetong? Nelitum pini rong phli arat do, hala rong arat abang nangle derchet lang jo. Tame pini la nelitum affected abang ke rong thom arat dolo. Labang ke nelitum ke pithekthelo. Pu abang lo mate.